Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 7 tarík Julai 2025. Aijjar hóboror surhí. Arkan State e Mogor dhaiyór báfa sinta Rohingyare wafes loi zaibor siyasi. NUG r PDF or hamla, military luksán. Mongdo cóoror Rohingya Rakhaingor perecani, suri dhahati. Iranor hókumotor aros Israel Amerikare sáza dibor. Cainar hókumotor presidentor hamottú lama zaibor awaz. Bangladecor Rohingya refugee re basaibor kanun. Rohingya refugee perecanir mukabela, noiya kidnapor dhahati. Myanmar Arkan State or bútore Mog hátiyar dóijjé dhaiyór hottún 17 wán cóoror bútore 14 wán foijjonto cóorore kobza goríyona. Ehónor thaimor modé Rohingya refugee Bangladec Cox's Bazar kemot asé hítarare muúmikká loi zaibolla buli Mogor dhaiyór hottún báfa sinta gorí zaibo buli hoi hoi aileyó ehónor thaimor modé Arkan State or bútore Rohingyar uore abbaró zulum ókkol ónor zoriya din bodin Bangladecot farai zargói. Ar Rohingyare zará zulum goijjé, kún goijjé, hítarar uore muúmikká sáza di dóri zaibolla buli Amerikar President Donald Trump or hókumotor hottú hoiyé dé híyanor fúañti. Ar saidotor hottún héndilla Mogor dhaiyór miliyona Rohingyar mabolare hól gorí wafes loi zaibolla buli Mogor dhaiyór hañsé yó aros goijjé dé híyanor fúañti. Ehónor thaimor modé Mogor dhaiyór hottún Arkan State hoóde cóor híyanore kobza goijjé dé híbar modé tará ehónor thaimor modé hókumot boni nuaileyó muúmikká gura Arkan State ore kobza goríyona hom thaimor bútore Rakhaing edde Rohingyar bútore muúmikká taallukot barái zaibolla de cántir torof gorí Rohingyare wafes loi zaibolla buli Mogor dhaiyó sinta báfona gorédde héndilla international dhaiyór mili ham goríbor asé dé héndilla Mogor siyasi dhaiyó ókkole sinta báfona gorédde híyanor fúañti. Ar saidotor hottún Arkan State or bútore Rohingyare beca beci zulum gorédde héndilla yó asé buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. Myanmar zalem military council edde héndilla NUG PDF edde hátiyar dóijjé dhaiyór lorair dormiyanor modé military saidotor hottún 17 ore foijjonto moot óiyona héndilla beca beci hátiyar ókkol loi faijjé buli yó NUG Defense Ministry torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti. Ehónor thaimor modé military council or torfóttun hawai jahaz plane loiyona hamla gorónor zoriya Sagaing Cuala hoóde fara híyanor modé beca beci gór duar edde gari gura edde héndilla manúic ókkol beca beci luksán óiye buli yó decótta maincé perecanir sáñte elan goijjé dé híyanor fúañti. Ehónor thaimor modé military council or torfóttun hátiyar dóijjé dhaiyó ókkole Shan State or Naungji hoóde cóor híyanore kobza gorí raikké dé híyanor fúañti. Cóor híyan kobza gorónor zoriya military lla beca beci luksán óiye dé hálot loi muúmikká cóor híyanore loi zaibolla buli military ókkole drone edde héndilla beca beci military ókkol loi aiyóna hamla ókkol beca beci goríbolla toiyarit loileyó héndilla Shan State Naungji hoóde cóor híyanore honó hálotor modé military hátor modé wafes no foóñsibolla buli yó tará yó kucíc gorí zaibo buli yó hoiyé. Military plane loi hamla gorédde híbat decótta ókkolor beci luksán ór buli yó hoiyé. Yián óiye dé PDF report. Myanmar Arkan State Mongdo cóoror modé héndilla suri dhahati beca beci ói ónor zoriya Rohingya edde Rakhaing edde oinno zat ókkolottún héndilla Mongdo area modé mal samana soli rakón beca beci muckil ói aiyé dé híyanor fúañti. Héndilla guru óite, cúnar hañdi óite, gór duar óite, gari gura edde héndilla duandar yó beca beci dhahati gorí, lutfat gorí, suri gorí loi zargói dé hínore rukónot muckil asé dé híyanor fúañti. Héndilla Mongdo area modé asé dé hókumotor dhaiyór hañsé suri dhahati ókkol gorédde héndilla mabola hínore zoldi sáza di zaibolla de ehón Mongdo area modé Rohingya saidor torfóttun beci luksán ór buli yó perecanir sáñte Arkan Times modé yó report goijjé dé híyan sanakiye. Héndilla muúmikká suri dhahati bari aiyédde óile Rohingya ókkolottún héndilla háite loite mal samana soli rakón bicí muckil ói zaiboi buli yó hoiyé. ARSA r torfóttun suri gorédde hítararé sáza dibálla buli héndilla Arakan State or bútore Mogor dhair hañsé yó dorhás goijjé. Yián óiye dé Myanmar Report. Iranor President Masoud or hókumotor Foreign Minister Hossein or torfóttun Israel edde Amerika miliyóna Iranor uore hámla goijjé dé híyanot furafuri zimma loiyóna héndilla zaibolla buli insaniyotor hókor dhair hañsé aros goijjé dé híyanor fúañti Amerika edde Israelor uore action loibolla buli yó dorhás goijjé dé híyanor fúañti. Héndilla Israel edde Amerika miliyóna Iranor uore hámla goijjé dé híbar modé 900or uore foijjonto Iranor decóittar moot óiyona. Héndilla 5000or uore foijjonto Iranor manúic zohómor gáli óiye dé híyanor fúañti. Ar saidor torfóttun ehónor thaimor modé Amerikar torfóttu Israelor uore becá-becí bol dedde híyanor fúañti. Héndilla Iranor torfóttun Israelor uore hámla goijjé dé híbar modé 3000or uore foijjonto Israeli zohómor gáli óileyo kessú hom 30 zon Israeli moot óiye buli yó hoiyé. Ehónor thaimor modé héndilla Lebnonor Hezbollar uore Israele becá-becí hámla ókkol gorí aiyér, ar saidor torfóttun hátiyar loi félaiyóna surrender óibolla buli Hezbollare hoileyo Hezbollar torfóttun honó hálotor modé híyanoré no manibó buli yó Hezbollar zimmadar Kasimor torfóttun Israelore yó dhañro dhomki diyé dé híyan zana giyé. Ehónor thaimor modé Israele Iran edde Lebnonor uore becá-becí hátiyar loi hámla gorí zaibolla toiyarit lodde héndilla yó asé buli yó hoiyé. Yián óiye dé International Report. Chainar President Jinping ore ehónor thaimor modé hamottú lami giyé dé héndilla hóbor ókkol becá-becí neli aiyér dé híyanor fúañti Amerikanor hókumotor furan military chief ekzone yó hotá híyanoré sual goijjé dé híyanor fúañti. Chainar President Jinping ehónor thaimor modé pablikor muúntu de héndilla becá-becí dhoóñr dhoóñr mitinor modé yó híbaré dahá no zar ar híbaré uiththó no dedde híyanor fúañti. Ar saidor torfóttun héndilla power coup goijjé dé ar híba hom thaimor bútore lami giyé dé héndilla mamela ókkol neli aileyó Chainar modé bútore ki solor híyan aijjó sáf gorí zanit no farileyó héndilla Communist China Party, CPC torfóttun héndilla soladde héndilla dahá zaleyó BRICS ode boithók híbar modé yó Chainar President ore dahá no za dé híyanor fúañti. Muúmikká Chainar bútore hálot hondilla solor híyan sáf gorí zanit no farileyó, lekin Jinping hamottú lami giyé dé héndilla ekkán hóbor ókkol becá-becí duñrodde híyanor bútore Chainar modé yó becá-becí kain kanun bodoillé dé héndilla yó dahá zar buli yó hoiyé. Yián óiye dé China Report. Bangladesh lóti cúru gorí héndilla Cox's Bazar Rohingya toitta refugee camp elakar modé becá-becí lagatar modé zor ónor zoriya Rohingya ókkolottún nela góla loi héndilla hána fina loi faní ókkol becá-becí ónor zoriya gór duar ókkol becá-becí luksán ói aiyér dé híyanot Rohingya ókkolottún becá-becí mukabela gorí za forer buli yó perecanir sáñte Arakan Times Media modé report goijjé dé híyanor fúañti. Ehónor thaimor modé zor bec ónor zoriya Rohingya ókkolottún musibotor hálotor modé mukabela gorá forer. Ar saidor torfóttun héndilla hána fina loi yó duk fadde híyanor fúañti. Ehónor thaimor modé Bangladesh Cox's Bazar kemot asé dé Rohingya refugee ókkololla kanun edde Rohingya refugee ókkololla basai fare dé héndilla torika loi ham gorí zaibolla buli Department International Relation University Dhaka de héndilla refugee kanun uggúa bañdí zaibolla mocora goijjé dé híyanor fúañti. Héndilla Bangladesh Cox's Bazar kemor modé becá-becí zor edde tháral de bijli maronor zoriya Rohingya ókkolottún becá-becí zanor uore luksánor hálotor modé mukabela gorá forer buli yó hoiyé. Yián óiye dé Bangladesh Report. Bangladesh Cox's Bazar Rohingya refugee camp edde héndilla Bácon Cór diyat asé dé Rohingya refugee ókkolottún becá-becí zoror hálot loiyóna mukabela gorí za foredde ére bútore héndilla noiya kemor bútore hóraf ham ókkol din bodin nicá edde héndilla suri edde dhahati edde kidnap ódde manúic ókkolore dóri loi zaiyóna becá-becí lakor uore foijjonto thiañ ókkol magedde híyanor fúañti. Héndilla atarafot asé dé Rohingya refugee gura fuzi endilla dhoóñr manúic ókkolottún duré azar uore becá-becí húciyar sáte aza gorón zorurot. Ehónor thaimor modé kemp eriyar modé héndilla kidnap ókkole manúic ókkol dóri loizena, thiañ foicá ókkol becá-becí usul goré, dina faile kún goríyana mari féler. Ehónor thaimor modé kempot héndilla Cox's Bazar de Bhashan Char diyat asé dé Rohingya ókkolottún húciyar tákibolla de onorá atarafor modé asé dé manúic ínoré gon gorí kiyal gorí soón zoruri. Ehónor thaimor modé gura fuain ókkol héndilla azar uore becá-becí húciyar sáte lorasora goríbolla de héndilla maa baf baf bóiyain fúañti tákibolla de osinna maincé héndilla dóri loizaibólla kucíc gorér, héndilla osinna manúic dekódde óile manúic íbaré talac gorón becá-becí zoruri. Ehónor thaimor modé kempor bútore kidnap bariyé de híyanot Rohingya ókkolottún bicí dhoror hálotor modé mukabela gorá forer buliyó hoiyé. Yián óiye dé Bangladesh Report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnoré tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.